Hello dol tei bayapsong, haino hai ang norokni bagwi tei kaisa kwtal video twi phaipi rwkha. Hinkhe norok video ni interest mana muchung khe video no paithak jora twi naiwi tongdi. Bayapsong jora kolokma romwi norokni bagwi roasting video rok tubui manya wngwi tongmani. Tini khe tubui phaiphika norokni bagwi kwtal roasting video. मजा आया। Pa mar bwlasa nini mwsamani last ni step teisa slow motion o phunukgadi. Oh my God! Wow! Pa o bwrwi mar khe hit khe mwsai phunukha haya da. Bwrwi bo naithok hinkhe tei tamo sana tong si, hit bo wng sinai bwle. Bwrwi to naithok no, hai phano bayapsong norok o bwrwi no kaham khe naising naila. Naila kaham khe naila o mwnwisoni omthai tormani waisa baino Ali Baba ni gupha kahai wngwi tongkha. Amswk bai thakya kho o bwrwini, iko naidi pen ni bwdam se thepai manliya. Thepana hinwi jeswk phano soton di tei boro thepai manasa, bohok se petua tua khe nokhorjak hinkhe. बात तो सही है। Bui khe bini mono style se hinwi tongano, bwdam khulugwi hot khe mwsai phunugo hinwi. Yang khe bechara thepana bagwi soton naisukha thepai se manliya, bohok se nokhorjak. Aste aste bobisoto bini bohok bahai wngnai saija man iko obo hai wngnai. Waisa baino kothoma phatitwi phatitwi. Bwrwi le naithok hai se hit wngkha. Bayapsong norok bahai nangjakha tola o comment khlai sadi. Yang bo haino jan pran riwi mwsajak. Bokhorok bakhrak jang riwi guri riwi mwsai ni khe bobo. Control. Pa bini mo khe tamo step wngma kwlaikha. Yasi phunugwi tamo buji rina nai tongkha bo abo. Nini yasi no chwngno phunukma sai iko obo hai khe istemal khaidi. Aphuru naidi bwswk aram nangno. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अच्छा। Hinkhe bayapsong norok ani video no interest rok nangjagwi tongkhe ani channel no subscribe khlaidi tei ano support khlaidi. Hinkhe norok ani video no paithak jora nai tongma bagwi norokno belai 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 khe hambai.